Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái indi Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori ziín fúnor bái indi bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái indi comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor abori ki tulídde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú ham goríyum buli acá gorí. Rohingya zati bái boin gom asó buli acá gorí. Allaye fottí uggwá Rohingyare gom rakók, dua gorí. Ó baki eçé koume hoódde fúnir añárar DG sábe ek hotá video lamaiyaré koumoré kessú hóbor battiri zanaiyé buli hoór. Ibá DG sábor video niki gom gorí kiyalo gorí no farir. Ó giya goró, cosma ande. Cosma ande sai. Maincé DG sáb, DG sáb gorér. Gom gorí kiyal gorí kiyá no farir. Añí ekká cosma andi. Ó sailam to, etún cosma diyóre gom gorí dahá zar diya, añárar DG sábore. Age cosma sára dehítam, kiyal gorí faittám añárar DG sábore. Video ibáre de asé cosma loi kiyólla saá foillé. Toi koumoré yián ekkána gorí zanai dito mone hoódde báiyain ól. Ar kessú báiyain de óito añáre galaliyó goríba. Toi añárar uggwá etó DG sábolla dui ahór gail dileyó, yiánor mazé ocánti no óiyum. Te eçé DG sábore ót gorí no fari, cosma di saá forer. Ó añárar DG sábor siyara to beci hóraf ói giyé hotá. Age muça mikká accíl, ehón leça mikká dahá zar, siyara tiyara fúai giyói. Te añí buzí faridde DG sábottún koumor furani ador muhábbot iín asé de endilla mikká dehír. Te koumor furani hoódde ador muhábbot hoódde yián hondilla jinis. Nizoré nize ekká gorí buzí fari fán lager. Macállah, macállah. Beca beci cúkuriya. Añárar DG sábe de asé koumolla báfa sinta gorér. Koumor muúntu hotá battiri hoór, hóbor battiri zanar. Toi koumor furani hoóde iín boro jinis báiyain, koumor sinta hoóde iín boro jinis óiya. Añárar DG sáb age hondilla accíl, yá hondilla ói giyé. Toi dehí zani faridde dil, nizor dilor mazé aiyédde añárar DG sáb beca beci koumolla sinta gorér. Te DG sábor hotáttun kiyólla DG sáb eçé beggín tulí ainné, media óite decór bútore ki gorédde, ar bairor gíne ki hoódde, te tará ki gorédde, iíno tulí dóijje de, yiánottún buzí faridde. Manúic uggúa dáite dáite, sáb laásottún zodi dhebal fori gilé goi, manúic íbattún háribolla ar honó rasta no tákile, ki gorá foré? Nize basibólla ba mari mori basibólla muúmikká aá foré. Toi añárar DG sábor hotáttun añí buzí faridde, DG sáb ebbe laásot fori giyé goi. DG sábottún ar rasta nái folla. Añár hiyále mosibotot foijjé óibo. Toi añíyo dua gorír, onorá Rohingya ekkána dua goríba deri báiyain. Kiyólla DG sábor hotá loi buzí faridde, DG sáb ebbe sáf gorí dáite dáite, fissá zaite zaite, ar zaga nái de yián DG sábor hotáttun buzí faijjí de uwá. Kiyólla DG sábe ze hotágin hoiyé, hotá hín manúic uggúa dáite dáite zaga no tákile laásottún dhebal fori gilé goi, hotá hín hoóde. Te étolla, beggíne ekká dua goríba añárar DG sábolla. Toi cúkuriya gorír DG sáb. Toi onor hotár mazé diyán ekkán hotá hoitám saidde riya, guccá óileyo, guccá óileyo maf gorí diba. Kiyólla, zettót one añáráre mocora diyó, toi murubbi hísabe añáráttún hámaká mocora diya foribó. Te DG sábe hoódde ki koum besá hoóde yián hondilla. Hoóde koume hoór, añára koum besi háir, koum besi háir. Ar DG sábe hoódde koum ibáre hone kinedde, hone lodde. Toi DG sábore yián ekkána gorí dahái dito mone hoódde DG sáb, e koum ibáre hone kinné de hoi faróne, 57tán dece kinné de. 57tán musolman dece kinné de hétolla bóli, ARU zibá lot faiyó, híba banai diyé de. Híba cúde tuáñlla no, tuáñr femililla no, DG sáb. Ar zedún elómdar ókkol asé, tarálla no. Fura Ruáinggalla diyé de. Tóile yíanottún buzí farir de, Ruáinggare hone kinné de, 57tán dece kinné de. Buzí farór né, DG sáb? Tóile tuñí arekkán hotá hoiyó de ki, añára hondilla besa kina gorí háidde. Koum ibáre hone kinedde, hone lodde, en hoiyó de yá. Koumor hók mari gorá hoóde ibá hondilla hoi faróne, DG sáb? ARU zibá hoó, híba koumolla diyé de. Híba halla diyé de, híba cúde tuáñlla no, tuáñr femililla no. Cúde tuáñra zedún elómdar asó, tuáñralla diyé de no. Ar tuáñralla diyé de en hoódde óile noóile zubane buzái do, noóile dokumentor sáte koumore zanai do. Tóile híba tuáñralla diyé de no en hoódde óile, híba fura Ruáingar hók to. Tóile ARU híbar namor uore tuñí solódde, tuáñra elómdar ókkol solódde. Tóile ARU híba koumore gosái diyó né tuñí? Diyó né, DG sáb? No do to. Yíanore hoóde koumor hók mari gorá. Yíanore hoóde koumore besa. Kiyólla tuñí zar hók taré no do de hétolla. Buijjó né, DG sáb? Yían óiye de koumor hók mari gorá. Toi yar age fúnilam de, zibá tuáñr ARU mazé dui nombor vice president accíl, híbaye ki hoilde, koumor bazaror mazé dholar 1.5 lak thiañ loiyaré Mastor Rezauddin sábe añáttun nigiyé, goijjé ki aññí hoi no fari. DG sáb, tuñí yían koumoré buzái do. Kiyólla, thiañ híba fura koumolla diyé de. ARU híba zodi fura koumolla dedde óile, éçe zodi honó ekzone bañra bucáiye dedde óile, híyan koumolla diyé de. Te zibár hañsé tuáñra zoma raikkíla, híbaye ki hoiyé de? Daktor Taher sábe ki hoiyé de, Mastor Rezauddin sábe 1.5 lak dholar thiañ nigiyé goi de, kessú no hoó, kessú sobut no de, hín har thiañ? DG sáb, koumoré yían kiliyar goró. Tóile tuñí arekkán hoiyó de ki, añára háidde no, thúthac goré de, tará besa kina goré de, en hoódde óile. Óito fare yíanor sobut tuñí faiyó, yíanor mazé añára golot hén hoi no faijjúm. Kiyólla tuñí zendilla Ruáingga, añára yó to Ruáingga. Ene, tóile óito fare tuñí eçe thiañ fuicá diyó, modot wagera goijjó, noóile ar zonottún fúinno, tará luksán goijjé. Te onorá ki goijjó de? Onorá no goró, DG sáb? Yar age tuáñrare fura Ruáinggaye bisar dil, bolke aññí uddá dilam. Ki? Tuáñr zin ARU mazé hodún membor asé, mane, hítara kát besi besi koumor fuicá hái feledde, tuáñre bisar yían dilam. Tuñí goijjó né, DG sáb? No goró to. Toi yíanottún buzá zadde, doroza DG sáb tarár gín kúla rakiyaré de asé, koumor thiañre luksán gorár zibá doroza kúla asé, doroza asé, doroza híbare tuáñrár gín kúla rakí, ar zonor gín loi thana thani dile óibo né, obadi, ó DG sáb? Eé? Tuáñr membar ókkole dec bidecór mazé tuáñr nam dóri, ARU nam dóri aré kát besa kina gorédde, koumor thiañ luksán gorédde, tuáñre bisar dil tó koume, tuñí bisar goijjó né? Toi yíanottún buzá zadde, koumor thiañr luksán gorár zibá uggúa doroza asé, doroza híba tuáñrar gán kúla raikkó, tuñí ar zonor doroza loi thanathani gorór. Ki hoiyó de? Tuñí thec goré, koumoré besa kina goillé tará gorér. Óito yían tuñí deikkó, yíanor mazé noó hén hoi no faijjúm. Accá, tará besa kina goijjé, tuáñra ki goródde? DG sáb, faille koumoré yían ekká kiliyar goríba di di. Arekkán hotá hoilá de ki, decór bútore thúth thec gorér. Hotá ziyán hoiyó, yían manúic uggúaye héndilla hotá hon thaimot hoóde hoi faro né, añárar DG sáb, ze thaimor mazé manúic uggúattún dáite dáite, dáite dáite ar zaga no táke, dhebal fori zagói. Tohón manúic híine héndilla hotá hoóde. Toi tuáñr zubanottún hotá yían kiyólla neillé, decór mazé thúth thec gorér en hoódde óile, yían ebbe lasor hotá. Yían lasottú hoóde maincé, abba honí mikká háribolla sara mara no tákile, bos koumoré yían ekkána zanai diyaré kissú modot, moré ekkána modot goréne. Hé acá loi hoóde. Hé hotá de tó tuñí sóro boro hoi félaiyó, tuáñr hotáttun buzí faridde tuñí ek kumotot boro bifotot foijjó, tuñí ek kumotot zero pointot giyó goi. DG sáb, decór bútore thúth thec gorédde. Añára uán dekídde DG sáb, guccá óileyo hoi baze, hókkan hók dahái di félaiyum. Hítara decót táki thúth thec gorédde. Onorá hoçé, onorá hoçé, decóttun neilló de ho bosór óiye. Te zará decór bútore táki thúth thec gorér, tarár kimot beci óibo né, náki onorá dec bidecór mazé dec félai, egana gucthí félai, koum félai, eé? Zaiyaré arekkán decór mazé tákiyaré zindigi goródde, ki tuáñr kimot beci óibo, náki decór bútore asé de tarár kimot beci óibo? DG sáb, yían ekkána gorí koumor bazarot faile buzái diba deri, no buzíri céippa wa. Buzí farór né DG sáb? Toi tuáñr age, tuáñre yar age, tuáñr komitir maincé, tuáñr komitir bái ainde ki ki gorédde, ki ki goijjé de, koume yó hoil, añí yó hoilam. Toi tuñí bisar no goró, tuñí honíkor hotá no fúno. Toi yá koumor bazarot aái zodi hoó bazi, tuñí ei ite en gorér hítare yían no goijjé en hoódde óile koume tuáñr hotá fúnibo néki? Tuñí koumor hotá no fúno de kiyólla, koume tuáñre hábar de no, híanolla tuñí no fúno de. Toi yá zeto tuñí no hábor, koume yó tuáñr hotá no fúnibo. Yían tuñí buzí fari baade yó kiyólla hoiyó en hoódde óile, añí buzídde beci ocántit foijjó DG sáb. Hotá din hoiyó media óite loi, eçé tuñí kiyóre bad no do? Media óite loi honíkore bad no do. Tóile yíanttú buzí faijjí de DG sáb, tuñí boro ocántit foijjó. Ebbela zaite zaite zero pointot giyó goi. Tuáñlla dua gorír. Kintu ekkán hotá kiliyar añár torfóttu hoiddíri, tuáñre bisar dilam, tuáñre buzái sailam, tuáñr komitir maincé endilla gorér, tuñí bisar no goró. Tuñí añárar hotá no fúno. Yá tuáñr hotá yá añára no fúinnum. Buzó né DG sáb? Tuáñr hotá yó no fúinnum. Hotá to fúinni, kintu tuáñr hotá no maniyum. Hotá fúna uggúa hotá, mana uggúa hotá. Na? Tuáñr hotá fúniyum hámica, kiyólla DG sáb boinno en hoódde óile hámaká fúna foribó. Kintu no maniyum, kiyólla tuñí añárar hotá no mano de hotálla añára yó tuáñrar hotá no mainnum. Irane Amerikare juab diyé fúinno to. E yián añár dec. Yián añár dec. Añí zendilla goijjúm goijjúm. Tolla honó baza nái. Tui hon? Yá yó hoitám saidde DG sáb, tuñí zettó añárar hotá no fúno, ar tuáñr hotá yó añára no mainnúm. No buzó, baçir zuab. Etólla hoidde, aziya yar age Busi Zonganoré zettó Mog bagiye mariyaré MP Suman sáfor gór uddá zali félaiyé. Hé thaimor mazé MP Suman sáfe ekkán statement leikkíl, nize saiyí. Thaim híbar mazé fura duniyar zedúkkun boro boro dec ókkol asé, organization ókkol asé, beggúnoré dhak diyé dé ki, hóde tuáñra Mog bage hóde íba hóraf bóli yían declare goró. Fura duniyaré aros goijjíl, zedún Rohingyar elómdar activist ókkol accíl, taráre yó aros goijjíl. Tuñí zodi Rohingyar DG sáb hoódde óile, tuñí yíanor mazé leikkíla né? MP Suman sábor fúañre sáñt dila né? Ó DG sáb, hókkan dahái didde, ar mara foillé maribá, osubida nái. Koum giyói, zat giyói, nizor maa baf giyói, abar tuáñre dhora forer no bazi. Añára te eto mora, noóile tuñíyo mari mari félaiba diri. Yá tuáñra honó boyos kessú gorí no faribá. No buzó? Tuñí zendilla aró zonor golot dahái dór, añára yó tuáñrar golot dahái diyum. MP Suman sáfe engorí guzoijjíl dé. Tuñí honnór mazé ehór hotá abas tuilló, honnór mazé ekkán leká leikkó? Zuab do sai. Aziya Mog bagiye engorí aré manúic mari félailó dé, drone loi mari, dó loi mari, suri loi mari, aij foijjonto zulum gorédde, tuñí ekkán hagos fáça leikkó? Ó DG sáb, tui e koumoré luksan goríbar zeto dhoilla doroza asé, tuáñttún doroza beggínoré kúla rakí, tuñí aró zone thút thair gorí aró asé, 100% tuli aró asé, yían zaite zaite 20% táko, héen hoiyaré koumoré zibá uggúa hoilá, to tuñí ki goillá de DG sáb? Tuñí goijjó de ki? Yar yó híbaré banai diyé de Rohingyalla. Tuáñr zimma asé, tuáñr hók asé, e koumolla abas tulibálla, lekáfora goríbálla. Hon zagar mazé ekkán leikkó tuñí e koumolla? Íinoré hoó de koumor hók mari gorá. Íinoré hoó de koumor hók mari gorá. Tuñí hoilá de yar yó íba añí afazote ek sátolla añí DG boinní de. Héen hoiyaré, tuñí DG yían haré diyó? Íba fura Rohingyar DG, yar yó íba tuáñr cúde, tuáñr lade, tuáñr femililla noó to. To tuñí gozob gorí rai diyó de, fura koume bodoilte hoiyó to, bút goitto hoiyó to. Tuñí bút goijjó, bodoilló, í koumor hók mari gorá noó né ki obazi? Náki ebbe suli mali lenda funda gorí aré de asé, gór duar báñgi de aré hái félaile híbare koumor hók mari hoó de né ki? Noó. Ar zonor zodi ekkán boijjal kéro zodi luksan goré, híyano luksan, híyano tuñí tar hók luksan goijjó de. Yá yó tuñí, yar yó íbare tuñí cúde tuñí gozob gorí rai dór de. Yían óiye de boro koumor hók mari gorá. Yar yó íbare Rohingyare 57 dece kini loi yar yó íba banai diyé de. To íbare tuñí koumor átot tuli no di, tuñí nize bade gozob gorí felor ar hoódde óile, te añára buzí de tuñí koumor hók mari goró. Uitará thút thair gorí tará luksan gorér, yían golot noóibo. Óito tuñí endilla modot gorá goijjó, noóile ar zonottún fúinno. Tuáñr gán noó héen nohoóir. Tuáñr gán ó sóiyi tará luksan gorér. To tuñí yó zodi luksan goró dóile, to tará yó luksan goillé ar din añára yó goijjúm. Yían báfa foribó to DG sáb. Cúde doroza tuáñr gín kúla rakíba, ar zonor gín loi thanatani diba. Koum iín buzí no fare buli dhaijjo niki DG sáb? No, koum buzí fare tolla dile. Ar óno no de, Allah Rosulor dorbarot zaiyóre e koumor lussani gorá de, e koumore dóngco gorá doroza cúde Allah taala tuáñrare diye fán gorí, Allah Rosul loi tuáñra kontrek loi fán gorí ar de asé, e koumor hókore lussan goródde íba DG sáb tui no niki? Allah Rosulor agreement cúde tuñí goijjó de niki? Tuáñra elómdar ókkole goijjó de niki? E koumore lussan gorí fari, goríbolla. Tó tuáñra zendilla Ruáingga, tará yó Ruáingga tó. Tó tuñí háiba óile tará kiyólla háito no, hái no faitto óibo de? Há? Tó tuñí yó hoó, tará yó hoó, mouka faile añí yó háiyum. Hoón hoón eçé. Buijjó né? Hoón hoón. Kiyólla koum ibáttu matoiya nái, koum ibálla matoiya nái. Hone maitto? E koumore engori Moge mari fúrai felaiyé de, tuáñr zubanottún ehór hotá neille, tui honnór mazé ekkán hagos fáça leikkó? Tui yiántu buzá zadde koum inore de beggíne háibo de, tuñí yó hoór ar zone há. Hé, añí yó háiyum. Ó bazi, cúde tuñí háiba, uite sai táibo niki? Buijjó né? Tó tará mouka faiyé, tará yó hát di di. Eén no de cúde tuñí háiba ar zone sai táibo, eén no to. Tó tuñí yó hoór, uitará yó hát di di, tuáñttún kiyólla engori guccá lager, bezar lager, ó bazi. Hédin mui yó mari diyó ma. Ezzone hoódde, ezzone aiyóre 120 wá Bangla thiañ diyé. Buzí farór né hoódde, hín ekkána gorí gorib gondáre de bóli. Diccí né hoiyé wá. Bangla 120 thiañ. Ói bóli hoiyóre, mui foóñsai dim, honó uggúa gorib gondáre dim hoiyóre. Thiañ 120